Ko hoku hingoa ko Pausini Naua, pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu hono kotoa ʻi he efiafi ni ki heʻetau polokalama angamaheni ko ia ʻi he laukonga ko ia Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au. Pea fakatauange pē ʻoku fakaʻofoʻofa pē meʻa kotoa homou ngaahi fāmili. Taumaiā kae ʻumaʻā foki e ngaahi ngāue ʻoku fai ʻe he tamai mo e faʻē, fakaivia kimoutolu. Koeʻuhi ko e ngafa ki he fāmili, ki he fonua pea mo e siasi. ʻOku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au ʻi he efiafi ni. Ko e ngaahi meʻa te u lave ki ai fekauʻaki mo e laukonga ko ia ʻo e uike ni, ʻe lava ke tokoni ke hiki hake pe toe fakaleleiʻi pe fakalakalaka ai ʻetau moʻui fakafoʻituitui mo ʻetau nofo vā fetuʻutaki ko ia ʻi he kolo pea mo e siasi, kae ʻumaʻā foki hotau ngaahi fāmili takitaha. Ko ia ʻoku ou lotua e Laumālie ke ne tokoniʻi au pea mo koe foki ʻoku ke fanongo, koeʻuhi ko e meʻa te tau talanoa ki ai ʻi he efiafi ni. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e laukonga ko ia kuo vaheʻi mai ke tau sio ki ai ʻi he uike ni, ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe 46 ki he vahe ko ia hono 48. Ka kimuʻa ke ʻoatu ha talateu pea mei he tohi lēsoni ʻo fekauʻaki mo e laukonga ʻo e ʻaho ni, tuku ke hanga ʻoatu ha kiʻi mape ke tau sio ki he tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e kāingalotu ʻi he taʻu 1831. Fakahā ko eni e vahe 46 naʻe maʻu ia ʻi Maʻasi ʻo e taʻu 1831. Kapau te ke meʻa mai he mape ko ia ʻoku ʻasi atu ʻi hoʻo screen ko ia ʻoku ke vakai ki ai, ʻoku ʻoatu ai ʻa e state ʻe tolu ko eni, Niu ʻIoke, Penisilivēnia, pea mo ʻOhaiō. Kamata e fokotuʻu e siasi ʻi Niu ʻIoke, nofo e palōfita ʻi Penisilivēnia, feʻaluʻaki e vahaʻa ko ia ʻo Penisilivēnia mo Niu ʻIoke. Pea tuʻutuʻu leva ʻe he ʻEiki kiate kinautolu ke nau ō mai kotoa. Haʻu e kau māʻoniʻoni mei Niu ʻIoke, haʻu e niʻihi mei Penisilivēnia. Nau fai ko e hā e meʻa pē te nau lava fai ke tukuange atu honau ngaahi ʻapi, pe ʻoku fakatau, pe ʻoku leni atu, pe ʻoku mātuʻaki liʻaki ʻaupito pē ia. Kae tuʻutuʻuni kia nautolu ke fakatahataha mai e kāingalotu ki ʻOhaiō, ki he kiʻi kolo ko ia ko Kirtland ʻi ʻOhaiō. Pea ko e mape ena ʻoku ʻasi atu ke ke hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e ngaahi fononga ko ia ke nau haʻu ki he tafaʻaki fakauēsite ko ia ʻo ʻAmelika ni. Te u lau atu leva ʻa e talateu ko ia ʻoku ʻasi ʻi hoʻo tohi lēsoni. Pehē he talateu ia: ʻI he mavahe ʻa Paʻale P. Palati, ʻOliva Kautele, Saipa Pitasoni, mo Pita Uitemaa Koesiʻi mei Ketilani ke hoko atu hono malangaʻaki ʻo e ongoongolelei. Manatuʻi naʻe uiuiʻi ʻa e kau tangata ko eni ke nau ʻalu ʻo fai ha ngāue fakafaifekau ki he kau Leimana, ʻa ia naʻe ʻuhinga e foʻi lea Leimana ki he kau ʻInitia kula. Pea taimi naʻa nau mavahe mai ko ē kau tangata ko eni, naʻe talaange leva ʻe Paʻale P. Palati, fēfē ke tau kiʻi afe ʻi ʻOhaiō ke hanga ʻo vakaiʻi ai ʻa e tangata ʻa ia naʻa ku kaungā siasi mo ia, ʻa ia ko Sitenei Likitoni ʻa e hingoa ʻo e faifekau ko eni. Ko ʻenau afe mai ko ia ʻi Ketilani ʻi ʻOhaiō, ʻo hoko ai ha ului ha fuʻu kakai tokolahi ki he siasi. Tautautefito mei he kiʻi potu siasi ko ē pe kautaha lotu ko ia naʻe faifekau ai ʻa Sitenei Likitoni. Pea ko e ʻai ko ē ke nau mavahe ko ē mei Ketilani, kuo tokolahi ange ʻa e membership ia ʻo e siasi ʻi Ketilani, ʻOhaiō, ʻi Niu ʻIoke fakataha pea mo Penisilivēnia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Naʻe ʻi ai e kāingalotu foʻou ʻe toko 100 tupu ne nau vēkeveke ki he ngāue ka naʻe ʻikai ha taumuʻa pe taukei fakangāue. Ko e niʻihi ko ē naʻa nau papi ko ē ki he siasi, nau haʻu foki mei he ngaahi siasi kehekehe. Haʻu e niʻihi mei he siasi naʻe ui ko e Quakers. Haʻu e niʻihi mei he siasi naʻe ui ko e Piuleteni. Haʻu e niʻihi mei he siasi fakametotisi. Lahi ʻaupito e kāingalotu naʻa nau haʻu mei he ngaahi siasi kehekehe ko eni. Pea nau haʻu leva nautolu ʻo nau hanga nautolu ʻo fetuku mai pe ʻomai e ngaahi tui mo e ngaahi founga ngāue naʻa nau mamata ai ʻi he ngaahi siasi naʻa nau haʻu ko ē mei ai. Pea nau haʻu nautolu ʻo kamata ke ngāueʻaki e ngaahi founga ko ia. ʻIkai foki ke ʻi ai ha taukei fakangāue ia. Teʻeki ai ke ʻomai ʻe he ʻEiki ha tohi fakahinohino ʻo hangē ko ē ʻoku tau ʻiloʻi ʻi he ʻaho ni ke ngāueʻaki ʻe hono siasi. Hoko atu e lea lau ko ia ʻa e talateu. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tohi fakahinohino, ngaahi fakataha ako fakatakimuʻa, ʻikai ha konifelenisi lahi ke fakamafola mai. Pea naʻe ʻikai ke feʻunga ʻa e Tohi Molomona ki he tokolahi ʻo e kakai. ʻUhinga eni ki he ngaahi kopi ko ē pe ko e tatau ko ē Tohi Molomona naʻe available ko ia, pe naʻe fiemaʻu ko ia ke ngāueʻaki ʻe he kāingalotu ko eni. Tokolahi ange kāingalotu ʻi he Tohi Molomona ko ē ʻoku maʻu ʻi he feituʻu ko eni. Hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai, naʻa ku lave ki ai, ʻoku lave ki ai e talateu. ʻIkai ke ʻi ai ha fakataha takimuʻa ia. Ki hangē ʻoku tau ʻiloʻi ʻe tautolu he ʻaho ni, ko e fakataha takimuʻa ʻa e pīsope. ʻOku ui ko e fakataha alēlea ʻa e kau taki ko ia ʻo e uōti. ʻA ia ʻoku ʻalu atu ki ai e kau taki kotoa he ngaahi houalotu. ʻOku ʻi ai leva mo e fakataha ia ngaahi houalotu fakafoʻituitui. ʻOku ʻi ai leva mo e fakataha ʻoku fai ia ʻe he palesiteni ʻo e kaumātuʻa mo hono ongo tokoni. Pea haʻu ki ai mo e palesiteni Fineʻofa mo hono ongo tokoni ki he fakataha ko ia. ʻOku ʻi ai mo e fakataha pē ʻoku fai ia ʻi he siteiki. Ko e ngaahi fakataha takimuʻa ko ia ʻoku nau fealeaʻaki pea nau feakoʻaki ai ʻi he ngaahi founga fakamuimuitaha kuo ʻomai ʻe he ʻEiki ke fakaleleʻaki ʻa hono siasi. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia ʻi he taʻu 1831. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi talateu. Ko e tokolahi ʻo e kau ului ko eni, naʻe tohoakiʻi kinautolu ki he ongoongolelei kuo fakafoki mai ʻe he talaʻofa ʻo e ngaahi fakahā fakaofo ʻo e Laumālie, tautautefito kiate kinautolu ʻoku fakamatalaʻi ʻi he Fuakava Foʻou, 2 Kolinitō vahe 12, veesi 21 ki he 11. ʻA ia ʻi he tohi 2 Kolinitō vahe 12, ʻoku fakamatalaʻi ai ʻe Paula ʻa e meʻa ʻoku ui ko e ngaahi meʻafoaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻe ako e kāingalotu ia he folofola ʻo ʻiloʻi ko e siasi ko ia ʻo Sīsū Kalaisi ʻo hangē naʻe hoko ko ia ʻi he taimi ko eni ʻo e kau ʻaposetolo, naʻa nau maʻu ʻe nautolu ʻa e ngaahi meʻafoaki ko eni. ʻIkai ke ngata heʻenau maʻu, ka naʻa nau hanga ʻo fakaʻaongaʻi ʻa e ngaahi meʻafoaki ko eni. Pea naʻe makatuʻunga ʻenau maʻu ʻa e ngaahi meʻafoaki ko eni ʻaki ʻenau holi mo ʻenau lotua mo ʻenau fekumi ki ai. Naʻa tau ako foki he Tohi ʻa Molomona, naʻe ngāueʻaki ʻe he kāingalotu ia ko ia ʻa e meʻafoaki tatau. Pea pehē ʻe he tohi he talateu, ko e taha e ngaahi ʻuhinga naʻa nau haʻu ai ki he siasi ko eni, ko ʻenau fanongo ʻo pehē, ko e siasi ko eni ʻoku hangē ko e siasi ʻi muʻa, te nau maʻu ai ʻa e ngaahi meʻafoaki ko ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Hoko atu ʻa e talateu ʻo pehē, ka naʻe faingataʻaʻia ʻa e tokolahi ke fakafaikehekeheʻi ʻa e ngaahi fakaʻilonga moʻoni ʻo e Laumālie. Ko e meʻa naʻe hoko he taimi ko ē ngaahi fakataha lotu ko ia ʻa e siasi ʻi he taʻu 1831. Naʻe fakatokangaʻi ʻe he niʻihi ʻoku ʻi ai e tokolahi ia, kamata ke nau teka he faliki. ʻI ai e tokolahi ʻoku kamata hangē ʻoku nau tauheletā. Tokolahi ni ʻoku nau fakatātā ha monumanu tapuangi mo e fepōtalanoaʻaki. ʻO pehē tokua ʻoku fakafonu kinautolu ʻaki ʻa e Laumālie. Ko ʻenau fai ʻa e ngaahi tōʻonga mo e ngaahi ʻulungaanga ko eni, koeʻuhi tokua ʻoku nau maʻu ʻa e meʻafoaki ʻo e Laumālie. Ko e meʻa naʻe fakatokangaʻi ko ē he kāingalotu ʻo e taimi ko eni. Ko e taimi naʻe haʻu ʻosi hiki mai Siosefa Sāmita ko ia ki Kirtland, Ohio. Ko e meʻa naʻa ne fuofua fakatokangaʻi heʻene ʻalu ko ē ki he ngaahi fakatahaʻanga. ʻA e meʻa ko eni fai ko ē he kiʻi kāingalotu ko eni. ʻUluaki, teʻeki ai ke ʻomai he ʻEiki ia ʻa e fakahinohino mo e fokotuʻutuʻu ʻo fekauʻaki mo e founga ko ia ʻe tataki ʻaki e ngaahi houalotu mo e ngaahi fakataha. Pe ne ʻomai ke faikehekeheʻi ʻa e ngaahi ueʻi ko ia ʻa e Laumālie mo e fakakaukau ʻa e tangata, mo e fakakaukau mo e tokāteline ʻa e tēvolo. Ko e meʻa naʻe faingataʻaʻia ko ē ki ai e kāingalotu ʻi he taimi ko eni. Hoko atu e talanoa ko ia ʻa e talateu. Naʻe makatuʻunga mei he puputuʻu ko eni ha lotua ʻe Siosefa Sāmita ha tokoni. Ko e meʻa leva naʻe fiemaʻu e palōfita ke ʻeke ki he ʻOtua. Ko e hā koā e ngaahi founga ʻoku ke loto ke tataki ʻaki ho siasi, ke fakalele ʻaki ʻa hoʻo ngāue. He ko e siasi eni ʻoʻou. Ko koe naʻa ke hanga fakafoki mai, ʻo ke meʻangāueʻaki ʻa Siosefa Sāmita. Kapau leva ko ha taha ʻoku totonu ke ne hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e founga totonu ke tataki ʻaki e siasi, ko Sīsū Kalaisi pē te ne hanga ʻo ʻiloʻi he ko hono siasi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻOku mahuʻinga e tali naʻe fai ʻe he ʻEiki ki he kuonga ni. Tali naʻe fai ʻi he taʻu 1831. ʻIkai ke ngata ʻi heʻene mahuʻinga mālie ki he niʻihi ʻi he 1831, ka ʻoku pehē ʻe he talateu ia, ʻoku toe mahuʻinga ʻaupito ia kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻI he taimi ʻoku faʻa fakasītuʻaʻi ai pe tukunoaʻi ʻe he kakai ʻa e ngaahi meʻa ʻo e Laumālie. ʻI ai foki e ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu ʻoku fefusiaki ʻi he anga ko ē ʻetau nofo. Ko e meʻa fakalaumālie, meʻa ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ko ia ʻaʻaku, mo e meʻa ko ia ʻa e tēvolo. Pea ʻoku fefusiaki leva e foʻi meʻa ʻe tolu ko ia. Pea taimi lahi ʻoku tau sītuʻa tautolu ia mei he meʻa ʻa e ʻOtua, mei he meʻa fakalaumālie. Tau hanga tautolu ʻo tukutukunoaʻi ʻo pehē pē ko e fananga. Ko e meʻa ia naʻe hoko ʻi he kuonga kimuʻa, ʻoku ʻikai toe hoko ia ʻi he ʻaho ni. Ka tau fakafalala leva tautolu ki hotau poto fakatangata, pe ko hotau poto fakaemāmani, fakafalala ki he ngaahi fakahinohino ha niʻihi kehe, hotau ngaahi kaungāmeʻa, hotau ngaahi maheni, pea aʻu ki he taimi ʻoku lava ke tau tō ai, pea tau moʻulaloa ʻi he ngaahi fakatauele ko ia ʻa e fili. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Naʻa ne toe fakapapauʻi mai ʻoku moʻoni ʻa e ngaahi fakaʻilonga ʻo e ngaahi meʻafoaki ʻo e Laumālie. Toe hanga ʻe he ʻEiki ʻo tala mai fakapatonu kia koe pea mo au, ko e meʻafoaki ʻo e Laumālie, ʻio, ko e meʻafoaki ia ʻaʻaku. Pea te u lava au ke foaki atu ʻa e ngaahi meʻafoaki ko ia ki heʻeku fānau. Pea hangē ko ē te tau lave ki ai ʻi he vahe 46, pea toe ʻomai pē ʻe he ʻOtua ia ʻa e fakangatangata, pea mo e taumuʻa mo e ʻuhinga ʻoku ne hanga ai ʻo tāpuekina kitautolu ʻaki ʻa e ngaahi meʻafoaki fakalaumālie ko ia te tau lave ki ai ʻi he vahe 46. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Naʻa ne toe fakamahinoʻi kiate kinautolu, kau ai mo kitautolu, ko ha ngaahi meʻafoaki eni ia mei ha Tamai ʻofa. Hangē pē ko e foʻi fakalea, meʻafoaki ʻo e Laumālie. Ko ha meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ia ʻaʻana. Pea ko ia pē te ne hanga ʻo foaki mai kia koe pea mo au ʻa e meʻafoaki ko ia ʻoku ta vilitaki, ʻoku ta fekumi, pea ta holi, pea ta kole tāumaʻu ko ia ke ta maʻu. Ko ia ia te ne fai ʻa e foʻi foaki ko ia. Fakaʻosi leva e lau ko ia ʻa tautolu te u pehē ai. ʻOku foaki mai ia ke ʻaonga kiate kinautolu ʻoku ʻofa kiate ia, mo tauhi ʻene ngaahi fekau kotoa pē, pea mo ia ʻoku feʻunga ke fai pehē. ʻA ia te tau toki lave ki ai he vahe 46, ki he ʻuhinga mo e founga totonu ʻa hono ngāueʻaki ʻo e ngaahi meʻafoaki ko ia ʻoku tala mai ʻe he ʻEiki ʻoku ne maʻu ʻa e mālohi kakato ke ne foaki kia koe pea mo au. Te tau ʻalu leva ʻo sio ki he vahe 46. Pea te tau ngāueʻaki pē ʻeku telefoni ke tau lau ha ngaahi veesi pea mei he vahe 46. Vahe 46 veesi ʻuluaki ʻoku pehē ai: Tokanga mai ʻa kimoutolu ʻa e kakai ʻa hoku siasi. Foʻi lea ko e tokanga. Kapau te tau ʻaki e foʻi lea fakapilitānia ko e hearken. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko e hearken pe ko e tokanga fakatonga, ko e tau fakafanongo, ʻai ke mahino, pea tau fakahoko ʻa e meʻa ʻoku tau fanongo ki ai ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ʻo fakafou mai ʻi he ngutu ko ia ʻene kau sevāniti pe ko e kau fakafofonga ko ia ʻi he moʻui ko eni. Tau tokanga ki ai ʻa e kakai kotoa pē ʻa hono siasi. Ko e foʻi kamata ia vahe 46. Kole ʻe Siosefa Sāmita ʻa e foʻi fiemaʻu ko eni. Tamariki sai, te u ʻoatu ʻa e tali, ka ʻoku ou fiemaʻu ke mou tokanga mai. ʻIkai ke ngata ʻia koe Siosefa Sāmita, ka he kāingalotu ʻo e 1831, ʻo aʻu mai kia kitautolu ko ia ʻi he ʻaho ni. Hoko atu e lau ko ē: He ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, naʻe lea ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ni kiate kimoutolu, koeʻuhi ke ʻaonga kiate kimoutolu, pea mou poto ai. Talaange ʻe he ʻEiki, fai mai foʻi kole, ko eni te u ʻoatu ai foʻi tali. Ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻoatu ai, kapau leva te ke hanga ʻo fakaʻaongaʻi, ʻe ʻi ai e meʻa ʻe ua ʻe hoko kia koe. ʻE ʻaonga kia koe, pea te ke poto ai. ʻE ʻaonga kia koe ke ke ʻiloʻi e anga ko ia hono fai ʻeku ngāue, hono fakalele ko ia ʻo e ngaahi fakataha ʻa ia ʻoku tuʻutuʻuni koe ke fakahoko. ʻE ʻaonga kia koe ʻi hoʻo hoko ko e taki, ke ke poto ai ʻi hono fakalele fai ko ē ngāue, ke ke lava ai ʻo tāpuekina ʻa e moʻui ko ia ʻa e niʻihi ʻoku ke hoko ko e taki ki ai. Hangē ko ʻetau nofo fakafāmili, fai mai foʻi lea ko eni ki he tamai pea mo e faʻē. ʻOku ʻomai ʻa e ngaahi tokoni ko ē ʻoku ʻomai ʻe he siasi, hangē ko ē ko e taumuʻa ko ē naʻe tala mai ʻe Nalesoni, ko e ongoongolelei ʻoku tau kau ki ai ʻi he ʻaho ni, ʻoku konga ʻe ua. Ko e epicenter pe ko e uho ko ia hono ako ʻo e ongoongolelei ʻoku fakahoko ia ʻi ʻapi, kae tokoniʻi mei ʻapisiasi. Ā? Ko e meʻa leva ʻa e tamai mo e faʻē ia, ko ʻena fakasiosio, ko e hā e ngaahi tokoni ko ia ʻa e ʻEiki mei ʻapisiasi, mei he kau taki mo e folofola, ki hona fatongia ko e tamai mo e faʻē. Pea ʻahiʻahiʻi ke fakahoko. Ko e founga pē ia ʻe toki ʻaonga ai ʻa e fakahā ko ē naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki, ʻo kapau te tau hanga ʻo ʻahiʻahiʻi. Pea kapau te tau ʻilo pē tautolu ki ai, kae ʻikai ke tau hanga fakahoko, tā ʻoku ʻikai ke ʻaonga ʻa e fakahinohino ia ko ia ʻoku tau maʻu pē mei he ʻOtua. Pea kapau he taimi ni tau tuku pē tautolu e foʻi fakahinohino, neongo ʻoku tau ʻiloʻi, ka tau fai pē ʻe tautolu hotau loto, ʻe kei taʻeʻaonga pē e fakahinohino ia ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki. Ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai te ke fai ʻe koe, ke fai pē koe ho loto ko ē ʻo koe. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ka neongo ʻa e ngaahi meʻa ʻa ia kuo tohi, Kuo tuku maʻu ai pē kiate ki he kau mātuʻa hoku siasi, talu ai pē mei he kamataʻanga, pea ʻe fai atu ai pē, ke nau tataki ʻa e ngaahi fakataha kotoa pē, ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni mo hono fakahinohinoʻi ʻa kinautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI he ʻaho ni hono fakalele ko ē Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻosi ʻi ai e meʻa ʻoku ʻosi tohi. Tamaiki ia. Founga ʻe ua ʻoku fakalele ʻaki hoku siasi. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ʻosi tohi. ʻOku maʻu mei fē ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻosi tohi? Ko e tali ʻoku talamai ʻe he ʻEiki ia, maʻu ia mei heʻeku ngaahi folofola. ʻI he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku kau ai e ngaahi tohi ko eni. Fuakava Motuʻa, Fuakava Foʻou, Tohi ʻa Molomona, Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, mo e Mataʻitofe Mahuʻinga. Ko e ngaahi meʻa ia kuo ʻosi hiki, ko e ngaahi meʻa kuo ʻosi fakamāʻopoʻopo, ko e ngaahi meʻa ia kuo ʻosi tohi. ʻAlu ki ai, vakaiʻi, toe fakamanatuʻi kia koe, toe kiʻi fakamaʻumaʻu, toe sio pē naʻa kuo ʻi ai ha meʻa naʻe ngalo ʻi hoʻo ʻuluaki lau mai ko ia kimuʻa. ʻIkai ke ngata ʻi he ʻū tohi ko ia, toe talamai leva ʻe he ʻEiki ia, toe ʻi ai mo e tohi ʻe taha ʻoku ui ko e tohi fakahinohino, fakalūkufua ko ia ki hono fakalele ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻomai ai ʻo fakatatau ki he kuonga ko eni mo hota taimi. Ngaahi tohi ia ko ē naʻe faʻu ia ki he ngaahi taimi kimuʻa, neongo ko e Tokāteline mo e Tefitoʻi Moʻoni ʻoku tuʻuloa. Ka ko e founga hono ngāueʻaki ʻoku feliuliuaki. ʻOku maʻu e fakahinohino fakamuimuitaha ia ʻi he tohi fakahinohino fakalūkufua. Ko e feituʻu ia ʻe taha ke ʻalu ki ai ʻa e kau taki ko ia ʻo e ʻaho ni. Manatuʻi naʻe pehē ʻe Talateu, ʻoku ʻaonga e foʻi vahe ko eni ki he ʻaho ni. ʻOku ʻalu ki ai e pīsope, ʻoku ʻalu ki ai e tokoni pīsope, ʻoku ʻalu ki ai e tamai mo e faʻē, ʻoku ʻalu ki ai e kau taki ko ia ʻi he ngaahi houalotu, pea toe ʻalu ki ai mo e kāingalotu hono kotoa. ʻOku ʻikai ke fakapulipuliʻi ia ki he kau taki pē. Pea toe pehē mai leva ʻe Nalesoni ʻi he ʻaho ni, kapau ʻoku ʻikai te ke kau ko e mēmipa ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ka ʻoku ke fie ʻilo ki he tohi ko eni, te ke lava koe ʻo sio ki ai, te ke lava koe ʻo lau. Fakaʻatā ia ki he tokotaha kotoa pē. Toe talamai leva ʻe he ʻEiki ia, ʻikai ke ngata e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tohi. Tau fanongo ki he lea ko ē ʻoku fai ʻe he kau taki. He ʻoku tohiʻi mai foki ia ʻi heʻetau konifelenisi. Paaki mai ia he ʻū tūhulu. Paaki mai ia he ʻEnisaini, pe ko e Liahona. Haʻu ai e ʻū lea ko ē ʻa e kau, ngaahi lea kuo ʻosi tohi. Feituʻu ia ʻe taha te tau ʻalu ki ai ʻo fakasio, pea feinga ke ʻiloʻi ha meʻa ke fakaleleiʻi ʻi he founga ko ia ʻo e kau mātuʻa ko ē ʻoku nau hanga ʻo fakalele pe tokangaʻi honau siasi. Pea toe talamai leva ʻe he ʻEiki he foʻi veesi pē ko ē hono tolu, ko hono hoko ke tau hanga ʻo fakaongoongo ki he ueʻi ko ia ʻa e Laumālie. Hangē ko ʻetau sio ko ē ki he misi ko ē ʻa Līhai, ke ne sio ko ē ki he fuʻu ʻakau ko ia ʻo e moʻui, pea mo e vaʻa ukamea, meʻa kuo ʻosi tohi ʻi he folofola. Pea toe ʻoange leva ʻe he ʻEiki ia kia Līhai ʻa e Liahona. Neongo ko e kāpasa, ka naʻe ʻikai ke ngāue e kāpasa ia ko eni ʻo hangē ko e kāpasa ʻoku tau angamaheni ki ai he ʻaho ni. Naʻe ngāue ʻo fakatatau mo ʻenau tui, mo ʻenau tauhi kinautolu ke nau maʻa mo haohaoa, mo e ueʻi ko ia ʻa e Laumālie. Talamai leva ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita, ko hoku siasi ʻoku fakalele he founga ʻe ua ko eni. Ngaahi meʻa kuo ʻosi tohi, vakaiʻi ia. Mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tala atu ʻe he Laumālie kia koe. Ko e palopalema eni he foʻi konga ko ē hono ua. ʻOku anga fēfē leva hoʻo hanga fakafaikehekeheʻi ʻa e ueʻi ʻa e Laumālie, pea mo hoʻo fakakaukau pē ʻaʻau? Pe ko ha fakakaukau ʻoku ʻoatu ʻe ho mali pe ko ho hoa. pe ko ha fakakaukau ʻoku ʻomai ʻe ha niʻihi kehe, pe ko ha fakakaukau ʻoku ʻoatu ʻe ho kaungā tangata mo e kaungā meʻa, pe ko ho kau. ʻOku kovi e ngaahi fakakaukau ko ia? ʻIkai. Ka te ke lava fakafaikehekeheʻi fēfē? Ko e ngaahi ko ia ʻoku fakaʻotua. Ko e ueʻi ia ʻa e Laumālie. Hangē ko eni ko e fakataha ko ia ʻoku ke fai, kapau ko e pīsope, ko e fakataha alēlea, ko e ʻa e kau taki ʻi he uooti. ʻI ai ha foʻi palopalema ai ʻoku valeaʻi. ʻE anga fēfē leva haʻo hanga ʻo ʻiloʻi? Ko e fakakaukau fokotuʻu mai ʻe he palesiteni ʻo e kau mātuʻa, ko e fakakaukau ko ia ko e ueʻi ia ʻa e Laumālie ki he tokotaha ko ia. ʻI he talanoa mālie naʻe fai ia ʻe Thomas S. Monson. Taimi naʻa ne hoko ai ko e pīsope naʻe tukituki mai ha taha hono matapā. ʻI heʻene fakamaʻa hake naʻa ne sio ko e tangata mei ʻOkateni. Fakalea mai ki he pīsope. Talaange ki ai, ʻoku haʻu hoku tokoua mo hono fāmili mei Siamane. Nau hiki mai ki Sōleki ni. Ka ʻoku ou kole atu ke ta muʻa sio he kiʻi ʻapatimeni ko ē ʻoku ʻamanaki ke nau haʻu ko ia ʻo nofo ai. Pehē ʻe he palōfita he taimi naʻa na fai fononga mai ai mo e matāpule ko eni. Naʻa kaka hake he sitepu ki he fale ko eni, pea fakaava atu e matapā. Ko e meʻa eni naʻe fakatokangaʻi ko ē ʻe he pīsope ko eni. Ko e faliki, ʻoku ʻi ai e foʻi ava ʻi loto mālie. Ko e lanoliume ko ē naʻe faliki ʻaki, ʻosi matangatanga ai pea mahaehae, tapu ange mo e tau fetalanoaʻaki. Naʻa ne sio ki he vali, ʻosi kamata ia ke ngangana e vali ia. Fakaava mai e kōpate, ngaahi ko kamata ke homo ʻa e ngaahi matapā. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻi ai. ʻIkai ke ʻi ai ha sitou ia. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻaisi ia. Pea ʻosi ko ia ʻena fepōtalanoaʻaki pea foki e tangata ko eni. ʻI he fakataha fetuʻutaki ko ia ʻa e pīsope mo ʻene kau taki ʻi he Sāpate hoko mai. Naʻe fakatokangaʻi ʻe he tokoni ko ia ʻo e pīsope, ʻa Monisoni, hangē ʻoku femoʻuekina ʻene fakakaukau ki ha meʻa. Pea ne talaange, pīsope, hā e meʻa ʻoku ʻi ho ʻatamai? Naʻe hanga leva ʻe he pīsope ʻo talaange e talanoa ko eni. Naʻe lea mai e kulupu lita, pīsope, ko au ia, ko ʻeku ngāue ʻaʻaku ko e tama ʻuhila. Hanga muʻa ʻo fakangofuaʻi mai au ke u hanga ʻo fakaʻuhila ʻa e ʻapatimeni ko eni. Naʻe lea mai e palesiteni Fineʻofa, pīsope, fakangofuaʻi mai mautolu ka mautolu ʻo faʻoaki ʻa e ngaahi kōpate ko ia ʻi he peito. Toe lea mai e tangata ʻe taha, ko au ʻoku ou ngāue fakasanisani pea u ngāue faliki. Te u hanga ʻo faliki e ʻapatimeni ko eni pea toe ngaahi mo e ngaahi kōpate. Toe lea mai e tokotaha, tala mai, ko au ʻoku ou ngāue au ki he kautaha appliances, ʻa e ngaahi meʻangāue ko ena ko e ʻaisi mo e meʻa. Te u hanga ʻo ʻomai ha ʻaisi foʻou mo ha sitou foʻou ki ai. Naʻe kamata leva ʻa e kakai ko eni ke nau fakahoko e ngāue. ʻIkai ke ʻilo ia ʻe he kiʻi motuʻa ko ia naʻe haʻu ʻo fakalea ange ki he pīsope. ʻI he ʻaho ko ē naʻe tau mai e kiʻi fāmili mei Siamane, naʻe hanga leva ʻe he pīsope ʻo ʻave e tangata ko eni mo hono tokoua, fakafeʻiloaki ange ki he tangata, hono tokoua mo hono mali mo e kiʻi fānau, ʻo nau ʻalu atu ki he loki ko eni. He taimi naʻe fakaava atu ai ʻa e matapā, pea sio e tangata ko eni, ʻa eni naʻe kole kau ko Tanga Monisoni ke na ʻalu. Pea toe sio hono tokoua naʻe haʻu mei Siamane. Naʻe tangi e ongo mātuʻa ko eni, ʻa e ongo tautehina ko eni. Naʻe ʻikai ke ʻamanaki e tangata naʻe haʻu kia Monisoni ʻe fai ha liliu pehē ki he loki ko ia ke nofo ai hono tokoua. ʻOku ʻuhinga pehē ki ai e anga ʻeku fakakaukau ki he veesi ko eni. Ke tau hanga ʻo feingaʻi ke tau ngāueʻaki ʻa e foʻi founga ʻe ua ko eni. ʻOua te tau fuʻu ʻalu ki he tohi ʻo fakafefekaʻi e tohi, kāingatolu ʻa e ʻaloʻofa. Hangē ko e lau ʻa e kau pālangi, tau nofo ki he letter of the law, ka ʻikai ke tau fakaʻaongaʻi e spirit of the law. Fiemaʻu leva ke tau hanga ai ke potupotu tatau ʻa e ngāue ʻa e ongo meʻa ʻe ua ko eni naʻe talanoa ki ai ʻa e ʻEiki. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi hono 3. Ka neongo ia ʻoku fekauʻi ʻa kimoutolu ke ʻoua naʻa mou kapusi ha taha mei hoʻomou ngaahi fakataha ʻa ia ʻoku fai ʻi he ʻao ʻo e māmani. ʻE he kau tama ko eni naʻe haʻu mei he siasi faka-Piuleteni. ʻI he taimi lahi naʻa nau hanga nautolu ia ʻo taʻofi ke ʻoua toe hū ha taha ki heʻenau ngaahi fakatahaʻanga, ki heʻenau ngaahi houalotu. ʻA ia ko eni kapau ko ʻetau fakatātā, tautolu ʻetau holi sākalamēniti. Ko eni ʻosi mai pē ko e kakai ko ē ki loto pea tāpuni matapā ʻe loka ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha taha ʻe hū ki loto. Talaange ʻe he ʻEiki he veesi ko eni. Veesi hono 4, ʻe tau toe sio pē ki ai. ʻOua naʻa mou kapusi ki tuʻa mei hoʻomou ngaahi holi sākalamēniti ha taha Veesi 3, ha taha mei hoʻomou ngaahi fakataha ʻa ia ʻoku fai ʻi he ʻao ʻo e māmani. ʻOku fekau foki kiate kimoutolu ke ʻoua naʻa mou kapusi ki tuʻa mei hoʻomou ngaahi houalotu sākalamēniti ha taha ʻoku kau ki he siasi. Ka neongo ia, kapau ʻoku fai angahala ʻe ha taha, ʻoua naʻa ke kai mo inu kae ʻoua te ke fai ha fakalelei. Veesi 3 talaange ʻe he ʻEiki, ʻoua naʻa tuli ha taha, tatau ai pē pe ko hai. Veesi 4 ʻoku ne toe tala mai leva fakaikiiki mai e kakai. Kakai mēmipa ʻa hoku siasi. Mālohi, māmālohi, ʻikai ke loko mālohi, taʻe haʻu ki ha faʻahinga meʻa, taʻe kau ha faʻahinga ngāue, taʻe tokoni ʻi ha faʻahinga meʻa taha, taʻe foaki ha faʻahinga foaki taha. Ka kuo ʻosi papi nautolu ia ki he siasi. ʻOua naʻa taʻofi ʻa e kakai ko ia. Taimi ko ē naʻa te kei ngāue fakafaifekau ai, ko e taha foki e fakaʻamu ke fai hono akoʻi ko ia ʻo e fiefanongo, pea fakaafeʻi kinautolu ke nau haʻu tokua ʻo maʻu lotu. Pea ko e taimi lahi foki fiefia faifekau ke nau haʻu. Ko e meʻa eni ʻoku tailiili ki ai e faifekau. ʻA e taimi ko ē te nau hū atu ai ki falelotu, ko e hā e tōʻonga ʻa e kāingalotu ko ia, pe ko e uooti ko ia ʻe fai ki he kiʻi fāmili foʻou ko eni kuo nau ʻasi atu. ʻI ai e taimi lahi ia, hangehangē ʻi he sio ʻa e kāingalotu, ʻoku ʻikai ke feʻunga tokua ia ke ʻalu ange mo e vala ko ia ki falelotu. Pea nau fai ʻe nautolu e fanga kiʻi lea mo e fanga kiʻi sio, mo e fanga kiʻi tōʻonga mo e māhiki e mata, pea sio atu e fiefanongo ki ai, pea ʻikai ke toe fie ʻalu ange ia ki ʻapisiasi. Hangē ko e ngaahi kau, haʻu pē tama ʻoku tangikali mai pē ia. Pe ʻoku falani pē mo tangikali. Ko e hā hono maumau? Ko e hā leva e palopalema? ʻOku ou manatuʻi he taimi naʻa ku ʻi ha uooti ai ʻi South Salt Lake hia ʻi Utah ni. Ko e pīsope ko e tama ko Sesi ʻene hingoa e tama. Pea naʻa ku kulupu lita leva au he taulaʻeiki lahi ki he tama ko eni. Pea naʻa mau papi leva e kiʻi tama ni ʻi he kiʻi foʻi ponytail ia hono muiʻulu. Pea kamata ke hanga he kāingalotu ʻo fakamāuʻi ʻa e tama ko eni. Naʻe ʻi ai e fakamatala mālie ʻa e pīsope ko eni ki heʻeku fanongo ʻo fekauʻaki mo e ponytail ko eni. Naʻe hanga ʻe he pīsope ʻo talaange, ko e ponytail ko e fad, ko e ʻuhinga ia, ko e tōʻonga pē ia ʻo taimi. Haʻu pē ia pea ʻalu. Kapau ko ʻene ʻai e ponytail ko haʻane fakafepaki, pe ko haʻane fakafetau ki he tuʻutuʻuni ʻa e siasi pea mo e ʻOtua, ʻoku ʻi ai leva e meʻa ia ʻoku fehālaaki, fiemaʻu ke fakatonutonu. Pea kapau ʻoku ne ʻai pē ko e tōʻonga ʻo taimi, ʻe vave ni pē ʻe kosi ia. Pea naʻe moʻoni pē lau ʻa e pīsope ia ko eni. Ko e mālohi feʻunga pē ʻene tui mo tuʻu maʻu hono vaʻe, ne kosi ia ʻe ia. ʻIkai ke talaange ha taha. Ne kosi pē ia ʻiate ia pē. ʻI he tohi Ngāue vahe 17 veesi 20, ʻi he lea faka-Tonga ʻoku kiʻi kehe ia ai. ʻI he lea faka-Pilitānia ʻoku ngāueʻaki e foʻi lea ko eni. ʻOku kiʻi wink, ko e wink ʻa e ʻOtua kiate kitautolu he taimi ni. Hangē ʻoku kiʻi kuitaha mai pē. He taimi ni ʻoku tau fai e fanga kiʻi meʻa ʻoku ʻikai ke finangalo lelei ki ai e ʻOtua. Ka ʻoku hangē ʻoku kiʻi kuitaha mai pē, kiʻi tuku mai pē ha kiʻi taimi. Talamai sai pē, tuku pē ke ʻoatu ha kiʻi taimi ke ke. Ko e lea taimi ʻoku ke fai pē ko ē te ʻaluʻalu atu ai, talamai pē mai ke te ei, feʻunga. Ko e meʻa ʻoku totonu ko ē ke fai eni. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo ʻiloʻi. Ko e haʻu ko ia ʻa e kakai ko ia mēmipa ʻo e siasi ʻo tatau ai pē, pe ko e hā e tuʻu, pe ʻoku nau ifi tapaka, pe ʻoku nau inu kava mālohi. Ko e meʻa ʻanautolu, talamai ʻe he ʻOtua, talamai fakaʻosi e veesi. Toki fai ʻe nautolu ʻenau fakalelei mo e ʻOtua. Ko e fatongia ʻo koe mo au ia, ke ta malimali, pea ta tali lelei kinautolu. He naʻa ʻoku ʻoua tau hangē ko e kau Piuleteni ko ē he taimi ko ē. Ke tāpuni e matapā, ʻo ʻikai ke hū mai ʻa e niʻihi ko ia ki heʻetau ngaahi holo sākalamēniti. Veesi 65 ʻoku pehē ai. Pea ko e taha ʻoku ou pehē kiate kimoutolu. ʻOua naʻa mou kapusi ha taha mei homou ngaahi holo sākalamēniti, ʻa ia ʻoku nau fekumi fakamātoato ki he puleʻanga. ʻOku ou lea ʻaki eni ʻo kau kiate kinautolu ʻoku ʻikai ke kau ki he siasi. Kakai ko ē ʻoku ʻikai ke nau kau ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, ʻoku konga lalahi ʻe ua. Ko e kakai ʻe niʻihi ʻoku nau fekumi fakamātoato. Naʻa nau tolu ia investigate. ʻOku nau tolu fakatotoloʻi ʻa e siasi. ʻA hono ngaahi tokāteline, ʻa hono ngaahi fokotuʻutuʻu, ʻa e ngaahi polokalama ʻoku nau ngāueʻaki. Pe ʻoku fakaʻotua, pe ʻikai. Pe ʻe ʻaonga ki ai mo hono fāmili, pe ʻikai. Pea ʻi ai leva e niʻihi ia, ʻoku ʻikai pē ke nau siaʻi ʻenautolu he siasi. Nau kumi pē ʻenautolu ha ngaahi meʻa ke nau hanga ʻo lauʻikoviʻi ʻaki ʻa e siasi ʻo e ʻEiki. Pe ʻoku nau hanga pē ʻenautolu ke fakasiosio ha fehālaaki ʻa e kāingalotu ko ia ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi. Talamai leva ʻe he ʻEiki ia. Tokanga he ko e niʻihi ko ē ʻoku ʻikai ke nau siasi ʻoku nau hūfia ʻa hoku falelotu. ʻOku ʻikai te ke ʻilo koe pe ko fē ia e konga ʻoku kau ai. Naʻa ko ha taha ia ʻoku ne hanga ʻo fakatotoloʻi fakamātoato ʻa e siasi. Pea tau fai ʻe tautolu ha faʻahinga tōʻonga. Pe ko ʻetau lea mei he tuʻunga malanga. Pe ko ʻetau lea ʻoku fai he kalasi ko ē ʻoku nau siʻi taʻutu ai. Pe ko ʻetau feohi pē ko ia heʻetau feʻaluʻaki falelotu. Pea ongoʻi ʻe he tokotaha ko ia ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa e ʻofa fakaʻotua ia. Pe ko e ʻofa faka-Kalaisi ia. Mei he mēmipa ko ia ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Talamai fakatokanga mai, tau tokanga ʻaupito. ʻAupito. ʻOua te tau mataʻivalea. ʻOua te tau siosionoa. ʻOua te tau fakaʻapē pē. Ngalingali ko e tama ʻoku pehē. ʻIkai. Fiemaʻu ke tau ʻalu ʻo fakafeʻiloaki kitautolu kia nautolu. Talaange ʻe nautolu ʻoku mau fiefia hoʻo meʻa mai ʻi he ʻaho ni. Ke nau ongoʻi ʻoku ʻi ai honau mahuʻinga. Pe ko e kiʻi malimali atu pē. ʻOku hanga ʻe he malimali ʻo fakanonga ʻa e ngaahi meʻa ʻo e kakai tokolahi ʻoku nau hūfia hotau falelotu. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ʻoku ou toe lea kiate kimoutolu ʻo fekauʻaki mo hoʻomou ngaahi fakataha fakamaʻu ʻo e kau ului. Kapau ʻe ʻi ai ha niʻihi ʻoku ʻikai ʻo e siasi, ʻa ia ʻoku fekumi fakamātoato ki he puleʻanga, ʻoua naʻa mou kapusi ʻa kinautolu ki tuʻa. ʻUhinga fakataha fakamaʻu ki he confirmation ko ia, hangē ko e ʻosi ko ē papitaiso. ʻOsi papitaiso, pea ʻomai e tokotaha ko ia ʻo fakamaʻu ia ke hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, pea foaki ki ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pe ko e ngaahi fatongia ʻoku uiuiʻi he ngaahi uooti, pea vaheʻi ʻa e niʻihi ko ē ki he fatongia ko ia. Ko e ngaahi ouau ko ia, ʻoku ʻikai ke taʻofi ʻa e kakai ʻi heʻenau haʻu ko ia ki ai. Faʻa fai pē foki ʻe he ʻōfisi ko ia ʻo e pīsope ʻa e ngaahi vaheʻi ko ē e ngaahi fatongia. Pe ko e meimei ko e fāmili pē ʻoku ō atu ki ai. Ka ʻe lava pē ke fai ha loki ʻoku toe lahi ange, ke ʻatā pē ia ki ha taha ʻi he uooti ke nau ʻalu atu ʻo tangutu ʻo fanongo mo mamata ki he ouau ko ia ʻoku fakahoko. Hangē pē ko e taimi ko ē ʻoku fai fakamaʻu ko ē ʻosi e papitaiso. ʻOku fai pē ia he fuʻu haʻohaʻonga ko ia fuʻu kakai kotoa pē ʻoku ʻi ai. Talaange ʻe he ʻEiki ia, ʻe aʻu ki he ngaahi fakataha pe ko e ngaahi ouau ko ia, ʻoua naʻa kapusi ha taha ki tuʻa. Hangē ko ʻetau ʻilo he taimi ni, ko e taimi ko ē ko e kau pule tapu pē naʻa nau witness pe nau fakamoʻoni he papitaiso, ko e ʻaho ni ia kuo kehe. Lava pē ha taha kuo ʻosi papi ki he siasi ko eni. Lava pē ha kiʻi leka taʻu 8, taʻu 9, 10, 11. Lava pē he ongo fafine, lava pē he kau leka tangata, pe mix naua tangata mo e fefine, lava he ʻaho ni. ʻUhinga e fakamatala ko ia veesi naʻa ku lave ko ē ki ai, ʻa e veesi hono 6. Veesi 7 pehē ai, ka ʻoku fekauʻi kimoutolu ʻi he meʻa kotoa pē ke kole ki he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne foaki ʻo lahi. Pea ko e meʻa ko ia ʻe fakamoʻoniʻi kiate kimoutolu ʻe he Laumālie, ʻoku ou loto foki ke mou fai ia ʻi he māʻoniʻoni kakato ʻo e loto. ʻOmai e ngaahi meʻa kuo ʻosi tohi. Toe ʻi ai mo e ngaahi fakakaukau ʻoku ke fanongo ki ai, ʻoku ke hanga ʻo nusi mo ʻanalaisoʻi pe ʻe ʻaonga ki he ngāue ko ia ʻoku ke fai. Talamai leva ʻe he ʻEiki ia, ʻe toe lelei ange ko hoʻo maʻu e ngaahi meʻa ko ia pea ke toe lotu ʻo kole mai kiate au, ʻo talamai kiate au pe ʻoku totonu ia pe ʻikai. Pea te u fakahā atu ʻe au kia koe pe ʻoku sai ke fakaʻaongaʻi ē, kae mālōlō ē, pe fakaʻaongaʻi ha konga mei hē, mo ha konga mei hē, pe fakaʻaongaʻi lōua kinaua. Talamai ʻe he ʻEiki ia, kole mai pē koe kiate au, pea te u hanga leva ʻo fakahinohinoʻi koe he meʻa ʻoku totonu ke ke fai. Hoko atu e lau ko ia e veesi. ʻO ʻaʻeva ʻi he angatonu ʻi hoku ʻao, pea fakakaukau ki he ikuʻanga ʻo hoʻomou fakamoʻui. Talamai ʻe he ʻEiki ia, sio ki he ikuʻanga. ʻOku ʻi ai e lea ʻa e kau Pilitānia ʻoku pehē, the end does not justify the means. ʻOku ʻi ai mo e lea ʻe taha ʻoku pehē, the end justify the means. ʻUhinga ia ʻoku pehē ni, ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he ikuʻanga ʻo fakatonuhiaʻi ʻa e founga. Hangē ko eni, kapau te u ʻalu au ia ʻo hold up ha 7-Eleven, ko e ʻuhinga ke u tokoniʻi ʻaki e kakai masiva, ko e ikuʻanga ia ʻoku fakaʻofoʻofa pea fakaʻotua, ko e founga ʻoku hala. Pea toe talamai leva ʻe he ʻEiki ia heni, ʻi hoʻo fakakaukau ko ē ki he ikuʻanga, pea ke siofi ʻa e founga ke fakaʻotua, ko e meʻa leva ʻe hoko, ʻe fakatupulaki e moʻui ʻa e kāingalotu, ʻe tāpuekina ʻenau moʻui makatuʻunga ʻi he ngaahi fakakaukau mo e fokotuʻutuʻu ko ia ʻoku ke fai ʻe koe pea mo hoʻo kau ngāue. Mahino foki ko e kole eni pe anga fēfē hono fakalele e siasi. Pea ko e tali eni ʻoku tau talanoa ko ē ki ai ʻi he taimi ni. Talamai ʻe he ʻEiki ia, meʻa kotoa pē ʻoku tau sio ko ē ki ai, ha foʻi pau ʻoku ʻomai, tau sio ki he ikuʻanga. Tau ʻuluaki sio ki he ikuʻanga pea tau toki haʻu ai ki he founga ko ē ke tau hanga ʻo fakakakato mo fakafiemālie pea fakanonga ʻa e ikuʻanga ko ia. ʻI he ngaahi fakataha, ʻi he taimi ʻe lelei ke fai ia. Talaange ʻe he ʻEiki kia Sione Uitemā, ko hoku finangalo mo hoku loto ia, ko e taha e meʻafoaki naʻa ku ʻoatu ʻe au maʻau, ke ke lava ke fakamāʻopoʻopo ʻa e hisitōlia ko ē ʻo e siasi. Kapau ʻe tonu ʻeku manatu ki he, ʻe kau sio ange ki heʻeku Tohi Tapu. ʻI he taʻu 2009, Naʻe hanga ʻe he siasi ʻo hūfia e fale, ko ia ko e family history ko ia ʻa e siasi ko eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi hisitōlia kotoa pē ʻa e siasi ko eni. He naʻe talaange pē ʻe he ʻOtua he vahe 20 mo e vahe 21, ke fakamāʻopoʻopo ha lēkooti mo e hisitōlia ʻa e siasi ko eni. Mēmipa, ngaahi fakataha, meʻa kotoa pē ʻa e siasi ko eni, ʻoku hiki fakamāʻopoʻopo. Pea naʻe ʻoange leva ia kia Sione Uitemā. ʻIkai ke ngata ai, talaange ki ai, ʻikai ke ngata pē hoʻo hiki. Toe fiemaʻu pē ke ke lea. Hangē ko ʻetau sio. Fakatahaʻanga ʻoku fai ʻe he pīsope. Ko e kau pīsope liiki foki nau toko, nau toko tolu. Ka ʻoku nau toko nima. Pīsope, tokoni ʻuluaki, tokoni ua, kalake pule, mo e sekelitali pule. Ko e toko nima ia. Ko e ngāue ʻa e ongo tama ko ē, ko e fakamāʻopoʻopo e lēkooti. Ko e ngāue ʻa e kalake ia, ko hono hiki e miniti ko ia ʻo e fakataha ko ē ʻoku fai ʻe he pīsope mo hono tokoni. Ko e ngāue ʻoku fai. Ka fiemaʻu ha meʻa fakalēkooti, totonu ke poto e kalake hono print mai ia mei he komipiuta ʻo ʻoange ki he foʻi toko tolu ko ē. Hangē ko eni. Fiemaʻu ha membership ʻo print mai membership ʻo ʻoange ke nau sio ki ai. Fiemaʻu ha lipooti fakapaʻanga, mai mo ia ʻoange ke nau sio ki ai. Fiemaʻu ko hai tokoni kuo fai ki ha meʻa, mei he paʻanga welfare ʻa e siasi, lave pē mo ia ʻo ʻoatu ki ai. Pea ʻoku toe lava leva pē ke ʻeke ʻe he foʻi toko tolu, pīsope mo tokoni, ki he kalake, ke ne fai ha ngaahi fakamatala, ʻo fekauʻaki mo e ngaahi lēkooti ko ia ʻa e uooti. He ko ia ʻoku ʻilo lahi taha ki ai. He ko ia ʻoku vaheʻi ange ke ne fakahoko e ngāue ko ia. Ko e sekelitali pule leva, ko e ngāue ʻoku fai ko hono faʻu e ʻasenita ko ia ʻo e fakataha ʻoku fai. Hangē ko eni, faʻu ʻasenita pea ʻave ki he kau tama, ha uike ia ʻe taha pe ua ʻoku teʻeki ke fai fakataha. ʻA e meʻa ko ē te nau aleaʻi, ke nau fakamoleki ha taimi he foʻi vahaʻa taimi ko ia pea toki fakahoko e fakataha, ke nau hanga fakatotoloʻi pea fekumi ko e hā ʻa e meʻa lelei taha te nau ō mai ʻo aleaʻi. Kae ʻoua naʻa toki tufa mai pē he pongipongi ko ē ʻoku fai e fakataha. Ko e tufa mai ke fēfeeʻi. Ko e meʻa leva ʻe hoko, ko e ō atu pē ʻo palafu pē ʻa e ngaahi fakamatala mo e lipooti. Ko e ngaahi fatongia ē ko ē ʻo e kau tangata ko eni. Hoko atu e lau ko ē ʻa e ʻEiki ʻi he vahe 47 kia Sione Uitemā. Pea ko eni ʻoku ou pehē kiate koe, ʻe fili ia ke tauhi ʻa e lēkooti mo e hisitōlia ʻo e siasi maʻu ai pē. Kapau te ke vakai ki he veesi ko ē, ʻuhinga foʻi veesi ia ko eni, ʻikai ke ngata he hiki pē he taimi ko ia ngaahi meʻa ʻoku hoko, kae hokohoko atu maʻu ai pē ʻo tauhi ʻa e lēkooti ʻa e siasi. ʻI he ngaahi uooti mo e siteiki ʻoku ʻi ai ʻenau meʻa ʻoku ui ko e lēkooti fakataʻu, hisitōlia fakataʻu. ʻA ia ʻoku fai ʻe he kalake fakahisitōlia ko ē uooti, ne hanga ia ʻo faitaaʻi, vitiōʻi pe ʻoku faitaaʻi ʻa e ngaahi ʻekitiviti mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi he uooti. Pea ne fakamāʻopoʻopo leva ia ʻi he taʻu, ko e hisitōlia e uooti ke ʻave ia ki he siasi. ʻO tuku ʻi he fale hisitōlia ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ke hoko ia kapau tau fie ʻilo ha meʻa naʻe hoko ki he uooti ʻi he taʻu meʻa. Maʻu pē mei ai. ʻO kapau naʻe fakahoko ʻe he kau tangata ko eni honau fatongia. ʻOku mahuʻinga ki he ʻOtua ngaahi lēkooti. He ko ia ʻe fai ai hotau fakamaau. Ngaahi meʻa naʻe tohi ʻi he moʻui ko eni, mo e ngaahi meʻa naʻe tohi ʻi he tohi ʻo e langi. ʻOmai ongo tohi ʻe ua ko ia mo hotau konisēnisi ʻo fakamāuʻi ʻaki kitautolu ʻi he ʻaho fakaʻosi. Ko hono ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai e ngaahi lēkooti ko eni. ʻI he vahe 48 leva ia, ʻoku talanoa ia fekauʻaki ko ia mo e kāingalotu ko ē ʻoku nau hiki mai, ke nau haʻu ko ē ki Kete.